Timor-Oan komesa fa'an bandeira nasionál RDTL iha dalan públiku, hodi prepara ba komemorasaun 20 de Maio ba dala 22. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post, kinta-feira ne'e, iha dalan públiku sira iha kapitál Dili, daudauk ne'e sidadaun sira tantu ema boot, labarik ki'ik, feto no mane, komesa fa'an bandeira RDTL, hahú husi inísiu fulan Maiu, hodi prepara ba komemorasaun loron restaurasaun independénsia 20 de Maio ba dala 22. Sidadaun sira lori no fa'an iha dalan públiku área tasi-ibun, estrada ninin, inklui kios sira iha kapitál Dili, aleinde ne'e iha mós transporte públiku no privadu balun, hahú enfeita ona ho bandeira RDTL. Komemorasaun loron istóriku 20 de Maio, nu'udar loron importante ne'ebé kada tinan povu Timor-Leste selebra, tanba atu hanoin hikas iha loron ne'e, mak Timor-Leste nu'udar nasaun independente, ne'ebé hetan rekoñesimentu internasionál, bainhira povu hetan libertasaun husi kolonializmu no okupasaun ilegál husi nasaun seluk iha tinan barak nia laran. Governu mós hahú prepara ona komemorasaun loron restaurasaun independénsia, ne'ebé sei marka mós prezensa husi alta entidade, husi rai-laran no mós rai-liur, bainaka espesiál no povu Timor-Leste. Entretantu, tuir informasaun ne'ebé Timor Post asesu katak, tema ba selebrasaun iha tinan ida-ne'e mak hametin instituisaun Estadu hodi serví povu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.